Koṃ lejọñjọñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. Koṃ lejọñjọñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ itaal ṃan eo itaal tọ eo a tọ eo jidiñ itoḷọk ijab likḷọk jidam ipe. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema kōrā tōppa paitol e jijet liej. A inene jeplik towaj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej im katojaer nene koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ke raan ke ilo in. Raan ke iwa in ipin ta ṇe aṃḷeḷap bwe roro ipin jikajekjek jān wan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani raitilie, raitilie eole. Ak kōṃ kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej leptak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eañ a kwōlo rak a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj iri ḷọmọti kajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrrek eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ laṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ejikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bōk ie, bōk na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōktok kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo iien in. Bar juon alen, Alele TV program eo an mejatoto, eṃōj an pād ioon mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan management eo an Alele, aolep ri-jerbal ro wōj kab ro rej kōṃakūtkūt program kein, im karuwainene tok koṃ jabdewōt ro rej koba ippān program in ilo jọteen in rainin. Elōñ ṃakūtkūt ko renaaj pād ioon mejatoto in kiiō ko im program in enaaj kōṃakūtkūt kōjwōj ie ilo peḷaakin aelōñ kein ad. Ebarāinwōt wōr jabōnkōnnaan im bwebwenato ko kab kōnono kōn men ko bwinnid make renaaj waḷọk ilo program in. Program in ekōṇaan rōjañ eok bwe kwōn jijet ippān program in ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin bwe kwōn jab luuji aolepen meḷeḷe kein wōj ikijjien eḷaptata men ko bwinnid eo iṃōn title eo Pitōk Pein Bwebwe im Jiṃṃa. Kiiō jenaaj itok bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im jino bwilikṃaan program in ad. Im ilo iien in jenaaj bōktok jet iaan ḷadik ro nejid jān aelōñ in Ebeye, Kuwajleen, ñan aer kōpeḷḷọk juon al eo enaaj bwilikṃaan program in ad wōj. Im al ṇe koṃ pojak in roñjake jān ḷadik raṇe, ear waḷọk im kōṃṃan ilo iien eo rekar keememej Liberation Day eo aer ak raan in kōjeraaṃṃan eo ijeṇ. Jouj im roñjake ṃōk. Im jaar roñjake al eo ear bwilik ṃaan program in jān ḷadik ro nejid ilo Ebeye. Ak kiiō jenaaj itok bwe jen pād iuṃwin title eo Pitōk Pein Bōbō im Jiṃṃa ikijjien collection eo an Jokin Deburun. Innām ilo iien in ewōr juon pija program in ear kōpoojtok. Im ilo pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe, ej jilu jemjein jemjatin jān aelōñ in Mājej. Armej rein ej ṃōttan armej ro raar lọọretok likiep ilo raan ko ṃoktata im jino rekij aelōñ eṇ bwe en erreo ke raar jerbal iuṃwin abkaaj ro nukwier ijeṇ jān aelōñ in Mājej. Innām ilo pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe, kōrā ṇe ej jutak iaan meeñ ej Elias Andike, im kōrā eo ej jutak tuanbwij maroñ ej Lijaba Tube, im ḷeṇe ej jijet eoḷōpaerro ilaḷ ej ḷeo jatierro etan Lae. Armej rein jemjein jemjatin. Innām ḷeo ṇe ej jutak tuanbwij maroñ, Jaba Tube, ej ḷeo errittotata ṇe. Im diktok jāne ḷeṇe ej jijet ilaḷ, im ḷeo ṇe ej jutak iaan meeñ ej ḷeo ediktata ṇe. Armej rein aolep armej in Mājej. Bōtaab raar jeplōklōk im pālele ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, im erom jet iaan bar ri-aelōñ ilo an kar rūttoḷọk nukun ko aer. Kōrā ṇe ej jutak iaan meeñ elōñ ro nejin rej pād ippān rainin. Im eḷaññe koṃ naaj kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk, ekwe jouj im kepaake. Ak program in ekōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ ṃokta ke pija ṇe ear kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep ilo iiō ṇe 1904. Emootḷọk elōñ iiō jān iien eo ñan rainin. Im nejin kōrā ṇe ej jutak iaan meeñ, āinwōt ke program in ej kwaḷọk, juon iaan ro jouj kadik jeḷā kajjien postmaster eo ad wōj ilo Ṃajeḷ in, Elias Andike ej kōrā eo jinen ṇe. Kōrā eo ej jutak iaan bwij maroñ ilōñ, Jaba Tube, ebar lōñ ro nejin, im juon iaer jouj kadik jeḷā kajjien ej Jeremiah Tube, eo im ej juon iaan ro rikaki ilo aelōñ in Mājej. Ekkā an kōṇaan itok ilo program ko an education, jouj kadik jeḷā kajjien. Meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien jinen kab nukun eo, jouj im kepaake. Im ḷeṇe ej jijet jebūroṃōj bwe ejjeḷọk nejin, kar juon eṃṃaan rot ṇe ekar kāke mooj ilo jerbal im make wōt iaan ṃae iien eo ej jako jān mour in. Etan ḷeṇe Lae. Bōtaab ikijjien armej ro im jaar likḷọk etaer im rej mour wōt im pād ippād im nejin kōrā raṇe ruo, ekwe renaaj lewōj meḷeḷe ko ñan jabdewōt ri-alwōj ilo jota in rainin ikijjien mour an Lae. Kiiō armej raṇe koṃij lo er im jaar mej kōjepel kōj wōj jān doon aolepaer. Im eḷaññe elōñ meḷeḷe ko koṃ kōṇaan jibadeki, ekwe erraṇe armej ro koṃ naaj pukot er bwe koṃwin bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk. Eñṇe pija eo ekar itok iuṃwin Pitōk Pein Bōbō im Jiṃṃa jān collection eo an Jokin Deburun. Ak ilo iien in, ālikin kōmeḷeḷeiki, ekwe jenaaj eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt. Im jenaaj kiiō bōk kōjwōj iuṃwin title eo ekar waḷọk ilo Australia im rej ṇa etan Festival of Art eo. Im kajjioñ bōktok ñan kōjwōj ruo iaan laḷ ko rekar ilọk ñan ikkure eo ijeṇ, āinwōt an kar baj Ṃajeḷ in ilọk. Im ilo iien in kiiō enaaj pād ippād jar eo jān Wallis kab Futuna raar kōṃṃan ilo 1988 eo ilo aelōñ in Australia kaṇ. Jouj im lale ṃōk ṃakūtkūt kein ijeṇ ilo iien eo. Er kaṇe kar jet iaan ṃakūtkūt ko ilo Festival of Art eo ilo Australia, jān laḷ ko ruo im jaar kwaḷọk. Jej leḷọk kaṃṃoolol meñe rejako, ak jān ṃakūtkūt ko rekar kōṃṃani ilo iien in, koba ippān laḷ ko wōj raar kobaḷọk jān, jej aikuj leḷọk annaan in kaṃṃoolol er. Im ilo iien in kiiō, jenaaj bōk kōjwōj iuṃwin title eo ekkā ear roñjake jān iien ñan iien kōn ajri ro nejid jān Marshall Islands High School ñan aer letok jet nuuj ko jān area eṇ aer. Im ilo iien in nuuj jān Marshall Islands High School koṃ naaj roñjake kiiō. Iọkwe, eñin ebar meḷọktok kilaaj in speech eo ilo MISS. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk kōn ennaan jidik in kōm ar kōpoojtok jān campus eo an, kōm kōṇaan kaṃṃoolol armej ro im rej bōk eddoin Alele program in kōn iien jidik in raar maroñ letok bwe kōmin maroñ kwaḷọk ikijjien ṃakūtkūt ko am ioon campus eo am. Ilo kar Jādede, Ṃaaj 18 raan eo, ewōr kar ruo member in kilaaj in am raar ettōr ilo Saint Patrick's Day Fun Run eo. Rikaki eo am, Rob Thompson, im kab classmate eo am, Manny Lawling. Ekwe inaaj leḷọk kiiō iien in ñan ledke juon ṃōtta bwe en wōnṃaanḷọk wōt kōn kajjitōk ko an. Congratulations ñan kwe, Manny Lawling. Manny, ewi wāween aṃ kar train eok make bwe kwōn maroñ in wini category 18 ñan 21 iiō eo? Ekwe ikijjien ettōr ilo meḷeḷe jidik ko, ejjab lukkuun aetok. Ak tōmak ñe en kar lukkuun aetok, ejjab ba in kar lukkuun nōṃba juon. Ewi wāween aṃ kar ḷōmṇak ilo iien eo im kwōj kajjioñ in tōprak jeṃḷọkin line eo? Ekwe iien eo ña ij epaakḷọk line eo elukkuun, āinwōt juon eo mejatoto elukkuun leṃōṇōṇō. Elukkuun eṃōṇōṇō iien eo. Jab tōmak bwe ij ba iban kar nōṃba, elōñ eo ban nōṃba. Congratulations to you, Rob. How did you train yourself for the race? Well, I've always enjoyed running, but about a month before the race started, I began running every day between 5 and 8 miles, and I began eating a better diet and just concentrating on getting in shape. How did it feel to have won? Well, it felt good. I was very tired at the end of the race, and my legs hurt, but it was a good feeling to have won. I really did not expect to win. How long did it take you to finish the course? Well, I ran the course in 19 minutes and 5 seconds. Jej itok kiiō ñan ad bōktok ukok eo an interview an Rob Thompson. Kajjitōk eo ṃokta ej, ewi wāween aṃ kar train eok make ñan iien aikuj in? Uwaak eo ej, juon allōñ ṃokta jān kar iien je ettōr in, ear jino kōmālmel 5 ñan 8 ṃail juon raan im barāinwōt ṃōñā ekkar ñan joñan. Kajjitōk eo kein karuo, ewi wāween aṃ ḷōmṇak ke kwaar win? Uwaak eo. Ñan e ekanooj in eṃṃan im ḷap an itok limo ie, barāinwōt ear kanooj in ḷap an ṃōk ilo kar jeṃḷọkin ḷọk im ejjeḷọk an kar kōjatdikdik ke enaaj kar win. Kajjitōk eo āliktata, eo aetok in aṃ kar jibadekḷọk jeṃḷọkin line eo? Uwaak eo, 19 minit im 5 second. Ekwe, bōlen eñin ej jeṃḷọkin program eo am ilo jọteen in rainin. Im ij ḷōmṇak Eḷaññe eṃṃan ad mour ñan wiik in laḷ, bōlen koṃ naaj bar lo koṃ. Koṃ kanooj in eṃṃool im good night. Eṃṃan, nuuj ko im jaar wōj roñjaki, ak kiiō jenaaj bōktok jebta eo jān Telep ilo iiō eo ejeṃḷọk kiiō ñan aer kōpeḷḷọk juon al ñan kōj wōj. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō program in ekōṇaan leḷọk naan in kaṃṃoolol ṃokta, ad wōj kaṃṃoolol ñan jebta eo ej ṃōj in ak bōk kōj wōj bar juon alen iuṃwin pitōk pein bōbū im jiṃṃa. Ijoke ilo ad kōmeḷeḷeik ta ko bwinnid ilo aelōñ kein. Im ilo pija kaṇe koṃij reiṃaanej im loi kiiō, ej pija in juon dekeinin kab juon kuṃōt. Men ṇe rej ṇa etan kuṃōt. Dekeinin ṇe, jekōṇaan kōmeḷeḷeik ṃokta, ke ej juon iaan men ko bwinnid ebwe an aorōk, im ekōn jurake economy ak jen ba jeraaṃṃan eo ad ilo laḷ in ad bukwi bukwi im tọujin iiō remootḷọk. Ajri ro, dekeinin ṇe ej juon iaan pedped ko ḷalem im reḷḷap ilo jiil ṇe ad, im ej jurōk laḷ in ad. Ñe koṃ naaj kalimjek jiil ṇe an Republic in ad, ewōr wōt ḷalem men ko reped ilowaan. Kōj, jined, ukeṇ ad, dekeinin ṇe, kab waen waad. Aolep pija kein reped ilo jiil ṇe ad rainin. Erkein men ko reḷḷap ḷalem im rekar juran laḷ in ad ñan bōktok jeraaṃṃan kab lọjien laḷ in, kajoor im aolepen men ko bwinnid laḷ in ad rekkeijaki e. Kiiō juon iaan men kein, dekeinin ṇe jej kōmeḷeḷeiki. Eñṇe koṃij reiṃaanwōj im loe. Āinwōt ke jekar ba, kōj, jined, ukeṇ ad, wānwād kab dekeinin ṇe me ej jen ba kaalikkar iaḷ in jeraaṃṃan eo an aelōñ kein ad. Ak ej men eo jinen jeraaṃṃan in ad. Ta ko rej waḷọk jān dekeinin in, ñe koṃij reiṃaanḷọk im lo pija ṇe, lo dekeinin ṇe, ekadik jalen kōṃṃane jān kapoor ko reḷḷap ak aded ko. Ekwe dekeinin ṇe ej ṇa iaḷan bwe jeraaṃṃan eo ad en eddekḷọk im ḷapḷọk ikijjien aolepen men ko ej kōttōpari im rej laajrak iuṃwin dekeinin in. Nuknuk ko ad ṃokta, men ko pallid, dekeinin ṇe ej kōṃṃani. Āinwōt ke kōrā ro rekōn nieded, eṃṃaan rej kaḷkaḷ im inin, aolep men kein wōj rej jarjar tok jān dekeinin ṇe. Eḷaññe dekeinin ṇe ejāmin nini kaḷ ko an eṃṃaan in etto, rejāmin pidañōtñōt im eṃṃan ak renaaj dekōjkōj im ibbilōklọk im jorrāān. Unin aer pilitok maañ ko im deñḷọki kōn dekeinin ṇe ṃokta, ren eṃṃan aer mekōtkōt im jaje ibbilōklọk. Ekkar ñan kapeel an rūtto ro. Im ilo ejjaki, kōṃṃan wūjḷā in wa, kōṃṃani nuknuk ko pallid, men ko ej kined im eran ṃōko iṃōd, dekeinin ṇe ej itaaki e ṃokta. Rainin kwōban lo an jet kōrā eppeltok maañ, ej ṃōj in ak iei, ej ṃōj in ak āji. Rej aikuj dekeinini ṃokta bwe maañ ko ren jab ibbilōklọk im ajeḷke, ak ren mekōtkōt im eṃṃan mejaer im meo eo āinwōt nuknuk. Jikin kanooj bwilōñ, etke kōrā ro rekōn maroñ nieded, im kōṇaki nieded ko ta rej jab ṃōṇōjṇōj kaki ke rej baj dekōjkōj, ak kwōj baj ba kōl eo ṇe, dekeinini ṃokta, im kōṃakūtkūti, bwe ren maroñ eṃṃan im āinwōt kwōtin ko jej kōṇaki rainin. Jejāmin tōmak ak ilo ami naaj roñjake kōmeḷeḷe kein im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in kōṃṃan in kab nieded kab kaḷ ko an aḷap im men ko āierḷọk wōt, koṃ naaj lo eṃṃan in. Barāinwōt ilo ami babu ilo jaki ko eṃōj dekeinini, rekadik meo eo im āinwōt būtoñ ko remeo eo. Ekwe kōnke rej itaak ilo dekeinin ṇe ṃokta. Im eñṇe ej juon iaan men in jeraaṃṃan ko ad me ej letok jeraaṃṃan ko ad ilo Ṃajeḷ in, kar ilo bukwi im taujin iiō remootḷọk, ej dekeinin ṇe. Ejjeḷọk juon men ko men in pallid kab men in kōjeraaṃṃan kōj renaaj waḷọk im jerbal kaki im iuṃwin iiō im elōñ allōñ, eḷaññe rej jab uñūr dekeinin in ṃokta. Kiiō men eo juon koṃij reiṃaanḷọk im loe im program in ekōṇaan kōmeḷeḷeiki kuṃōt ṇe. Kuṃōt ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe āinmej āinwōt raan kekan. Eukōtḷọk jān jikwe ko kab ikkūr ko. Kūkūr ko, men eo ri-Ratak rej ba kūkūr. Ri-Rālik jikwe. Ak kuṃōt ṇe ej kein kutak eo ṇe, im kutak eo aolep kain ṃōñā. Ṃōñā ko reppen. Im kapidodoiki. Āinwōt ke koṃ kadik jeḷā ke ejjeḷọk ad injin in meme, ak men eo ṇe. Kuṃōt ṇe. Kwōj kutak waini kake, ālikin aṃ kutake ieraje eṇ, im kapidodoiki, koktake waini eṇ, im pinki ippān doon im ḷak ṃōñā. Āin baj ḷap wōt an ennọ im kajoor ānbwinnūṃ kake. Ekwe, kuṃōt ṇe ej pād ilo ṇa kaṇe bajjek im jouj ej jerwaane. Ak eḷaññe eṃōj aṃ lo pija in kuṃōt ṇe, jouj im pukpukot e ṃōk. Bwe eḷaññe kwe eo ejej aṃ injin in meme ṃōñā, ekwe eñṇe men in meme eo ṇe an rūtto ro ad. Āinwōt ke jerbal eo an program in likḷọk men ko bwinnid jān iien ñan iien. Im jej jañin maroñ joḷọk men ṇe jej maroñ wōt kōjerbale. Ñan baj wiaiki men kaṇe me kein meme ṃōñā, me reḷḷap oṇaer jej joḷọk 50 taḷa ak 100. Ekwe eḷaññe kōj eo edik ṃani ilo pād in peid, etke jej jab ettotok ieraj, ej ṃōj in ak kuṃōti. Ḷak ṃōj pinki kōn waini, bar kuṃōti kōn waini ṇe, kōn men ṇe kōn waini ṇe, im pinki ippān doon im ṃōñā. Ejjeḷọk jāān eṇ jej joḷọk, bwe kar baj ko bwinnid wōt kaṇe. Im dekeinin ṇe kab kuṃōt kaṇe, kuṃōt ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe, jet iaan men ko rej jurōk mour ilo Ṃajeḷ in. Jemaroñ jab kea kaki rainin. Bwe renana lali kab repen pukoti, ak eḷaññe eṃōj aer tōprak ippaṃ, im ewōr juon kuṃōt ippaṃ kab juon dekeinin, ekwe, kwōlukkuun dedeḷọk ilo mour. kab men ko bwinnid make, alikkar ke kwe eo ñan juon ri-Ṃajeḷ 100 bōjjāān. Erkaṇe jet iaan men ko bwinnid im ekkā an program in likḷọk im rej itok iien otemjej iuṃwin pitōk pein bōbō im jiṃṃa. Ak kiiō jenaaj eṃṃakūt im ilo iien in jenaaj bar bōktok juon iaan laḷ ko rekar ilọk ñan Australia ilo Festival of Arts eo 98. Im ilo tōre in epād ippād ri-ikkure ro jān Toklao kab ikkure im eṃṃakūtkūt ko aer. Jouj im lale ṃōk ilo tōre in. Ekwe koṃij baj bwilōñ wōt im kōḷmānḷọkjeṇ kōn ikkure ko an jar eo jān Toklao kōṃṃane ilo 98 Australia, ak ri-bwebwenato ḷapḷap eo ad wōj ilo laḷ in epād ioon mejatoto in kiiō, Mister Jerke Lamin. Jenaaj leḷọk ṃōk iien in kab mejatoto in ñan an kōṃakūt kōj wōj ilo peḷaakin mejatoto in bwebwenato in an. Iọkwe koṃ otemjej ilo jepdeiḷọk ko im ṃōttan Ṃajeḷ in. Ibar moottok ijin ñan aō bōktok jet jabōn kōnnaan ko ñan ajri in ñan ilju im jekḷaj eo ej pedotok. Iọkwe ṃokta ikōṇaan kaṃṃoolol likao ro rej kōjparok kein kōnono in kab pija in ñan ilju eo an ajri in ej im ej pedotok ñan er ñan aer maroñ in jeḷā ta ko kuṇaer ak ta eo im renaaj maroñ in wōnṃaanḷọk kake ilo kōjparok aelōñ kein aer ak aelōñ kein ad. Erkein jabōn kōnnaan ko ruo iar bōkitok ilo iien in, Jobdik Kōmatōrtōr kab Aḷap Aḷaj. Innām ṃōttan eo iṃaan inaaj kwaḷọk ñan ajri rein wōj nejid jab ñan rūtto rein bwe koṃ jeḷā. Ak ikōṇaan kwaḷọk ñan ajri rein aer rūttoḷọk bwe kōn jea ko aer ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ, juon Jobdik kab juon Aḷap. Jobdik ḷōjemmañōd im Aḷap eo ri-kōrāād ilo kajin Rālik, ak ilo kajin Ratak, Ullōpād. Innām ṃaan ḷadik in ej jejjino kake ak Jobdik in. Ñan bar kōrā ro ri Jobdikdik ro rej mañōden Aḷap in im rej rūttoḷọk ippān ajri rein nejid wōj ak jibwid wōj ñan ilju eo ej pedotok ñan er. Ekkar ñan jān rūtto ro ruo in naan raorōk. Ijoke naan kein rej wōnṃae doon iien otemjej. Innām ituj eo ikōṇaan bōktok ṃoktata āinwōt aō kar kwaḷọk ilo Jobdik Kōmatōrtōr. Iien otemjej ej waḷọk naan in ikijjien ke ej ba Jobdik Kōmatōrtōr. Aolepen iien otemjej eḷaññe ej wōr men ko rapañ im idik ñan an Jobdik en kōṃṃane ñan Aḷap eṇ, eban jab pukot būruon. Kōnke eṃōj an rūtto ro lo ke naan in eṃōj an jaltok iṃaan kōn Jobdik Kōmatōrtōr. Aolep jerbal ko rejorrāān, im aolep jerbal ko rekōmatōrtōr, im aolep jerbal ko reiim kab āinwōt ejjeḷọk kea rej pād ippān Jobdik. Im rūtto ro rej ba Jobdik Kōmatōrtōr. Jet iien rej kọkkure jāān eo an Aḷap. Jet iien rej akwāāle Aḷap ro. Jet iien rej juṃae Aḷap ro. Kōnke ekkar ñan rule in Jobdik Kōmatōrtōr. Ḷōṃarein ruo ñe baj Aḷap eṇ ak ṃaanḷọk dike nejin kōrā otemjej. Ekwe, nejin kōrā ejjab mijak doon bwe ioon iien otemjej ḷōṃaro renaaj wōnṃae doon rein ḷejān meñed kab aḷape. Kōnke ioon bwidej in erro jiṃor pedped. Nejin kōrā ejjab mijak doon. Barāinwōt ñan ro jein im jatid, ebar peḷḷọk naan in ñan er. Ijoke iien otemjej ke jọpdik in ej kōṃṃani men kein, ej ettōr ñan naan eo iien otemjej bwe rej lōke wōt kar ba ña jọpdik kōmālōtlōt. Im eban jab wōr kōmālōtlōt ro rej kōṃṃani. Example, jet iien rej leḷọk jet men ko ñan ālikin kappok tok ñe baj ba aebōj. Lale aebōj ṇe ḷe, oṇāān aebōj ṇe ḷe, meñed im elōñ bōktok. Rej jab lem kajiṃwe. Ak ro elem kōjerbal ke im ko kake im tile ke ḷọk jeñḷọk ñan aer kōṇaan make. Ekwe, kōnke rej ba, o, kōnke ña jọpdik. Ej jet naan in jọpdik kōmālōtlōt. Ekwe kanbūruon aḷap in, emālōtlōt wōt, emālōtlōt, kōnke ejjab tōprak ñan kōṇaan eo an. Wōn eo ekōmālōtlōt e? Ṃaanḷọk dike in, ḷein meñed eṇ kōnke jọpdik kōmālōtlōt. Āindein ilo aolep ṃantin mour, jej naaj kate wōt ke jān men in ak kōnke rule kein rej wōnṃaanḷọk ñan ioon doon ñan juon jeṃḷọk eo enaaj alikkar āliktata. Kōmālōtlōt kab aḷej. Innām ibūruon aḷap in eṃōj an kọkkoṇkoṇ men otemjej kein ḷein meñed eṇ ear kōṃṃani, ak liin meñed eṇ ṇae. Bwe ewōr iien ñan jabdewōt, ewōr tokālik, ak ewōr jinoin. Innām jinoin in ear pād ippādeañ jọpdik ro bwe jej bōk wōt ḷōmṇak in. Ak jen keememej bwe tuṃaan kab tulik ewōr jej aikuj in ḷōmṇak. Innām eban jab mālōtlōt aḷap in im jeban jab kōṃṃani men ko repukoj būruon. Kōnke ekkar ñan rule kein ak jea kein ad. Iien otemjej jọpdik eban kōṃṃane, ej jọpdik enaaj kōṃṃane eṃṃan ñan aḷap ro aer. Aolep iien enaaj rupe būrueir bwe en kōṃṃane ñan kōṇaan ko an make ke ej ba, o, ña likao, ikajoor, im ālōt, ak inaaj kōṃṃane men in bwe bar ña maroñ, ak ej jineō maroñ ilo bwidej bar ña. Ijoke kwōnaaj pukoj būruon aḷap eṇ ekōnnaan in jọpdik kōmālōtlōt. Erkein aolepen naan ko tuṃaan ekkar ñan juon jọpdik jerbal eo an kōmālōtlōt juon aḷap. Aḷap eṇ iien otemjej emālōtlōt ippān kōn aolep jerbal ko rejerro enaaj kōṃṃani bwe jọpdik e ḷeo ej kōṃṃan jorrāān iien otemjej im juṃae aḷap e kōn aolep men ko ekōṇaan kōṃṃani ñan e enaaj kōṃṃani. Im aḷap e aō iien otemjej ej mālōtlōt. Āinwōt an ba jọpdik kōmālōtlōt. Wōn eo emālōtlōt? Ekwe aḷap e kōn ṃanit ko an jọpdik e. Aolep iien otemjej kab aolep jikin otemjej ilo Ṃajeḷ in, naan in ejejjet, eban jab jejjet aolepen jọpdik ro aer kọkkure būruon aḷap ro. Jet iien rej akwāāle aḷap ro im kōṃṃani men ko ñan aer kōṇaan, elōñ otem lōñ ro rej kōṃṃani āindein. Ña ij kōnnaan elōñ ro eṃōj aer lo er, iaan ro jeiū im rej juṃae aḷap ro aṃ im jiroñḷọk er naan ko tokālik reddo. Kōn leḷọk naan in kōn ānij ko reḷap. Bōtaab remālōtlōt aḷap eṇ, ijoke ewōr tokālik enaaj kōṃṃane. Ekkar ñan aō ba ij bōk wōt tuṃaan, ij tu ijin ke iṃaan eo kōmālōtlōt, jọpdik kōmālōtlōt, ke kōmālōtlōt aḷap eo. Ṃool otem ṃool. Ke aolep iien otemjej eban jab mālōtlōt aḷap in, ak ear kōṃṃani men kein ṇae ilo pukoj būruon im kakūtkūtōki ak kōṃṃani men ko ekar jab kōṇaan ñan kōṇaan eo an in. Ekwe ej waḷọk jọpdik kōmālōtlōt, kwō kōmālōtlōt wōn? Aḷap eo aṃ. Kōn men in enaaj jejjet ilo jabōn bwebwenato in tok ij ba kake. Kwōnaaj pād bajjek kōnke kwōj ḷōmṇak wōt im aenōṃṃan ke jọpdik kōmālōtlōt. Bōtaab enaaj iwōj ñan eok juon jeṃḷọkin eo enaaj iwōj jān aḷap in ke eṃōj an pukoj būruon. Ekwe naan in ej juon naan eo eṃṃan, ej juon naan eo ekabūroṃōj. Kōnke ej wōr wōt jarḷọkin im enaaj wōr jeṃḷọkin ñan kōj ro im jej kōmālōtlōt aḷap ro ad. Iien otemjej jej pukoj būrueir, iien otemjej jej kōṃṃane jet men ko raar jab kōṇaan. Iien otemjej jej akwāāle er kōn bar men ko jet me ejjab kōn būruōṃ kake er. Kwōnaaj aikuj in kōmālōtlōt, wōn enaaj kōmālōtlōt aḷap eo? Kwe. Kwe eo ri juṃae iien otemjej. Ñe kwōj ṃwe, kwōj ṃwe, eḷaññe kwō bōd kwōḷaj, kwōnaaj jejjet ippān aḷap in. Innām ituṃaan eñin iien otemjej, jọpdik kōmālōtlōt ej pukoj būruon aḷap ro kōn kōṇaan ko an, im kōn ḷōmṇak ko an, im kōn jerbal ko an. Im ej waḷọk jọpdik kōmālōtlōt. Jọpdik ḷejān meñed, lijān meñed, im aḷap ullōped kab rūkọrāāl. Ekwe er kein naan ko ikar bōk tok ituṃaan in jọpdik kōmālōtlōt. Bōtaab eḷaññe emālōtlōt aḷap in, ekwe enaaj ilọk ñan jeṃḷọkin eo an. Innām naaj itok ñan ṃōttan eo kein karuo. Ijoke ṃoktata ikōṇaan bwe jen kanooj in ḷōmṇak bwe aḷap ro ad, eo ej men kain jān Anij ro rej pād iṃaan ilo jabdewōt laajrak ko ad. Ekwe inaaj Wanliktak ñan ṃōttan eo kein karuo, Aḷap Aḷaj. Im ij kar kwaḷọk aolepen kobban Mike Ikūt an juon jobdik ilo an kōmeḷeḷe im kōṃṃane aolep men ko repin im rake im rerupe būruon aḷap eo im ekkar ñan ke ej ba jobdik kōmeḷeḷe. Kiiō ibōktok Aḷap Aḷaj. Naan in Aḷaj ej juon naan eo ñe koṃ naaj lale jen ba ejejjet ak ebarāinwōt apañ im epo etọọrōk Aḷaj. Kōnke Aḷaj ej waḷọk jān juon naan ñe koṃ naaj lale juon jān eo eṃōj ie ḷọke im ṃoktata inaaj kōnnaan kōn ñe kwōj jānik juon kōtkōt. Kwōnaaj eḷọke jān eṇ im kōṃṃane bwe en āindein jikin mejān im likūti kōn aō ṇa ijo. Im kōttar an ba, kwō ban kipini, eḷaññe enaaj juur tōrerein jān eṇ. Eḷaññe enaaj ḷaj jejjet, ekwe, iien kepep, ejejjet bwe ren kipini, innām enaaj po, eban jab pedo, kōnke eḷaj jejjet. Ekwe, aḷap, aḷaj, kwōḷaj, jeḷaj, jouj aolep im ḷaj ro rej juṃae aḷap ilo jerbal ko rej jorrāān im jej wōnṃae er. Aḷap, aḷaj. Eñin raar bōk ṃaantak naan in jān aolepen jerbal in men in ḷaj. Ḷaj jejjet ṇa ilo juon men eo rej ḷōmṇak in kōṃadṃōd ak kipin kōj ie. Barāinwōt ñe koṃ naaj lale, ilo ami jān bao kaṇe, bao in laḷ kaṇe, koṃij kōṃṃane jān eṇ im kōṃṃane ṃōñā ṇa iturin, im kōṃṃane bar mejān jān eṇ bwe bao e en juur, eban juur tōrerein im kwōnaaj kipini bwe ñe ejuur tōrerein, kwōnaaj ḷak kipini eban po, bwe aikuj in kōḷajḷaj. Bwe en jejjet, bwe en lukkuun po neen im lukkuun rotak im po ilo an ḷaj. Ekwe eñin naan eo in me rej ba aḷap, aḷaj. Kwōḷaj kadede. Ñe kwōj juur eoḷap jān in, ak kwōj juur ṃanit ko im aṃ kōṃṃane ñan aḷap in, kwōḷaj. Ippān aḷap in ba aḷap, aḷaj, kwōḷaj, jeḷaj, jouj aolep im ḷaj ñe jej jerbal jorrāān ko ñan juon aḷap. Jej kōmeḷeḷe ṃaan āinwōt ke ear ba, ijoke jeṃḷọkin kwōnaaj ḷaj. Kōnke aḷap, aḷaj, jeḷaj. Ḷaj jejjet elowae jān eṇ raar bōktok jabōn bwebwenato in ikijjien aḷap, bwe aḷap, aḷaj, jeḷaj, kadede ñe eṃōj aṃ juur eoḷap jān in. Ke kwōj juur ḷak kipini eban ḷe ñan jidik. Aikuj in pedo bao in, ñe bao bwe elukkuun aolepen po aolepen neen. Kōnke eḷaj jejjet. Eḷaj. Keememeje bwe jabōn kōnnaan in ear itok ikijjien aḷap. Ñan āliktata, enaaj an eok im kwōnaaj kōmeḷeḷe ituṃaan. Āliktata kwōnaaj ḷaj. Ñe ekipin eok ilo aṃ ḷaj jejjet, kwōban jab tọọrōk, kwōban jab ḷorak, kwōban jab pedo. Koṃij lo wōt ilo iien ami kōṇaan jān kōtkōt ḷadik ro im elōñ ro rej ḷọk wāween, kwōban kipin bao in eḷaññe juur tōrere jān in. Kwaikuj in kōḷajḷaj bwe en jejjet, ḷaj jejjet, kwōnaaj kipini bwe en maroñ in ḷorak im po. Ekwe eñin raar bōk ṃaantak jabōn bwebwenato in ikijjien aḷap ro ad bwe aḷap, aḷaj. Kwōnaaj ḷaj, ñe kwōḷaj, ḷak kipin eok, kwōjako, kwōrotak, kwōjejjet. Ekwe, keememej iien otemjej bwe jej kōmeḷeḷe iien otemjej. Eḷaññe ekepep aḷap in ilo aṃ ḷaj, ekwe kwōḷaj, kwōjejjet, kwōrotak. Kwōban jab. Kōnke jabōn kōnnaan in an rūtto ro, eban er im eban kil jān jejjet ko aer liktak ilo ṃanit kein ad. Ro otemjej jibū im nejū ilo Ṃajeḷ in rej rūttoḷọk. Ren jeḷā bwe ren jeḷā kaḷapḷap bwe ren maroñ in jab naaj ḷaj tok ālik. Jej bōk naan in ilo jejjet im jimeñ ewōr an aḷap eo ad jenaaj juṃae ilo jet men ko me rejejjet. Eḷaññe iien otemjej pukot būruon kōmeḷeḷe, ekwe kwōnaaj pād ñan tokālik eo enaaj kōṃadṃōd bwe eḷaññe kwōḷaj, ekwe aḷap, aḷaj, kwōḷaj. Reḷaj, jouj aolep im ḷaj ro rej jerbal nana. Keememej naan kein, jabōn kōnnaan kein ruo. Bwe ruo in jabōn kōnnaan, im jeban jab ḷoori, jenaaj ḷoori liktak wōt. Bōtaab emen kabūroṃōj āliktata, eḷaññe jejejjet jān in an aḷap in, bwe aḷap, aḷaj, jeḷaj ie. Kepep, jerotak, jeban jab po. Eṃōj, erkein jabōn kōnnaan ikōṇaan bōjtok ñan aolepen ajri rein im ajri rein ilo jeplōklōk ko emān im rej roñjake jabōn kōnnaan kein ruo bwe ren likūt ijo im eṃṃan ilo aer ḷōmṇak ñan maroñ in kaḷapḷap. Jeḷā kaḷapḷap ej juon men eo eṃṃan im jab kōmatōrtōr. Kōnke jobdik kōmatōrtōr eṃōṇe kōj ilo jet wāween im enaaj āliktata jeḷaj ak jaḷaj. Bwe aḷaj apañ im tọọrōk. Eṃōj aṃ kepep kadede ioḷap jān in, eṃōj an eḷḷọk eok bwe kwōn ḷaj ioon. Ekwe erkein men ko ikar bōjtok bwe jen ḷōmṇak kaki Jān rūtto ro bwe naan kein reban kil, reban oktak, reban bōd. Ñe ej juṃae aḷap ro ad. Elōñ ro, im ikar bar ba ilo jabōn bwebwenato ko ḷọk ṃaan ilo Jekọbed Kōmeto, raar elukkuun jet iaan ḷōṃaro rerūttoḷọk jān ña im kōm kar pād kake er ilo Arnold, raar juṃae aḷap ro am. Ijoke āliktata, rainin rej kōṃadṃōd kōn elōñ men ko, kōn ke raar ḷaj ilo aer juṃae aḷap. Jen keememej bwe jej aikuj in kōttāān ñan aḷap ro ad, jeḷā kwaḷọk. Jen jab ba ña ekajoor ānbwinniō, jen jab ba ña ikapeel, im inaaj jeñak ṃanit ko rūtto raar ejaake itok ñan bwe jen jeḷā kwaḷọk. Bwe aḷap eḷaj, eḷaññe ekaḷaj eok, ekaḷaj eok, kwōjejjet, kwōjako, ak jejako, ak jouj aolep im jako. Ekwe, ejeṃḷọk bwebwenato kein ruo, jabōn kōnnaan kein ikar bōk itok ñan ajri in neid bwe ren jeḷā im rūttoḷọk im kōjparok ṃanit kein, ak ilju aer, bwe ṃanit kein ej jet ad jolōt kab pedped im jeraaṃṃan ko jān ad rūtto ro, ko jaar mour ie ṃaantak im reban oktak ilo wāween mour, im ej ad jolōt kab jeraaṃṃan jān rūtto ro ad. Iọkwe koṃ otemjej, ejeṃḷọk jabōn kōnnaan kein ruo. Jej kiiō leḷọk ad kaṃṃoolol ñan Mister Jerke Lapin kōn bwebwenato eo ear jarjar ilo program in im ear bōktok im karoñ kōjwōj kake. Ak ilo iien in kiiō, jenaaj roñjake juon al, im al in emaroñ in al eo ej kiil jeṃḷọkin program in adwōj. Itok jān lōḷḷap ro jinedwōj ilo doulul in Rārik doon eo ilo Wūlka, ilo kar iiō eo jeṃḷọk kiiō. Jouj im roñjake ṃōk. Jej kaṃṃoolol lōḷḷap ro jined ro im raar kiiltok program in adwōj ioon mejatoto jọteen in rainin. Im ṃokta jān ad eṃṃakūt jān mejatoto in, jekōṇaan door wōj naan in kaṃṃoolol ñan ro otemjej rekar tiljek im pād ippān program in jān jinoin ke ekar jarjar ioon mejatoto in likūtōk ñan tōre in. Bar juon, program in ekōṇaan welcome eok ñan program eo an wiik in laḷ bwe kwōn jab likjab jāni. Āinwōt ke jerbal eo adwōj in, jān iien ñan iien, likḷọki men ko me bwinnid make, im ebwe aer aorōk. Kōn men in program in ej rōjañ eok bwe ilo wiik in laḷ kwōnaaj jijet, ejja ijeṇe wōt kwaar jijet ie im koba ippān Alele TV program ioon mejatoto ilo an kōṃakūtkūt eok ipeḷaakin laḷ in ad kab laḷ ko ipeḷaakid jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Naan in kaṃṃoolol ko adwōj jiṃor rej ilọk ñan jikin kein tōllọk ier kiiō. Ṃoktata ñan National Park Services eo im ej jutak ilikin program in jān iien ñan iien im rie ñan an waḷọk ilo kajjojo iien ekkar ñan tiljek im oṇaake in jān service in an. Im eo kein karuo jān College of Micronesia eo im ej bar wōr kuṇaan ilo program in ñan an rie im lururjake bwe program in en maroñ ejaak ioon mejatoto. Im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo jān iien ñan iien jej lo maḷ kaṇ jerbal ko an ilo collection ko jej kwaḷọki ak pija ko. Im ñan Robert Reimers Enterprises eḷaptata eo ej adwōj to āne to meto im eo ej kūkki kōjwōj ilo ṃanit ko ad kab kajin ko ad iuṃwin wōt wāween kein. Im ekkā adwōj mour kaki jān iien ñan iien, mour in jeraaṃṃan, ṃanit kab utiej im buñbuñ ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo.